I'm sorry for that little disturbance and cut off. We are reading Psalm 37, but now I was reading verse 40, uh, so I will not go back. I will just continue. Insindiso yalabalungile iphuma kuSimakadze. Usiphephelo sabo ngesikhathi sekuhlupheka. Simakadze uyabasita abakhulule. Ubephula abasindise kulababi. Ngobe babalekela kuye abe siphephelo sabo. Akuthunyiswe uyise nendvodzana namoya longcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni senjalo nanyalo kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sitawufundza sifundo sekuqala encwadini yemprofethi Jeremiah chapter 38 and we are reading from verse 1 to 13. Jeremiah the prophet chapter 38 and we are reading from verse 1 to 13. BoShefatiya umsa waMathani naGedaliya umsa waPhashuri naJukhali umsa waShelemiya naPhashuri umsa waMalkhiya beva ngaloko Jeremiya labebatshele kona bonke bantfu ngesikhatsi atsi, Naku lokushiwo nguSimakadze utsi, Wonke lohlala kulelidolobha uyawukufa ngenkemba, nome ngendlala, nome ngesifo lesibulalanako, kodwa wonke lohambako aye eBhabhulona uyawuphila. Uyawuphepha nekuphila kwakhe uyawuphila. Naku futhi lokushiwo nguSimakadze utsi, ngempela leli dolobha liyawunikwa emabutfo enkosi yaseBhabhiloni layawulitfumba. Tiphatsimandla takhuluma enkosini tatsi, Lo muntu kufanele abulawe. Utsela emanti emadvolweni emasotsha lasa lasele kuleli dolobha naku na nakuwa nakuwabo bonke bantfu ngaletintfo latishoko kubo. Lo muntfu akaqondzi lokuhle ngalabantfu kodvwa ubafisela lokubi. Inkosi Sedekiya yaphendvula yatsi, Usetandleni tenu. Inkosi ingeke yente lutho lolungamelana nani. Ngako bathatha Jeremiya bamfaka emgodzini wakaMelkhiya umntfwanenkosi lowawusekhatsi esibuyeni sabogadzi. Jeremiya bamehlisa ngetintfophi bamehlisela emgodzini. Nokho wawude emanti lapha kuwo. Kwakunelutsaka nje. Jeremiya wati wadika kulolutsaka. Kodwa Ebhedi Meleki umKushe labengumthenwa esigodlweni senkosi weva ukuthi Jeremiya sebamfake kulomgodi. Kwathi inkosi isehleti esangweni lase lakaBenjamini, Ebhedi Meleki waphuma esigodlweni waya kuyo wathi, Nkosi yami, inkosi, labantu bente sento lesibi kakhulu kuJeremiya umprofethi sebamfake emgodzini lapho atawubulawa indlala adzimate afe ngobe sekude sinkwa lapha edolobheni. Inkosi yase ikhipha eBheti Meleki umKushe, yamthuma yathi, Thatha emadvodza langemashumi lamathathu lapha nihambe nawo niyewukhipha Jeremiah umprofethi lena emgodini nyalo asengakafi. Ngakho eBheti Meleki wathatha emadvodza wahamba nawo. Bangena endlini leyayingaphansi kwendlu yenqebo yasesigodlweni senkosi. Wathatha emanikiniki netidwedwe wakwehlisa netintfophi taya kuJeremiya emgodzini. Ebhedi Meleki umKushe wakhuluma kuJeremiya wathi, Faka nanko emanikiniki netitwetwe emakhwapheni akho, khona ute ungetiwuhlwa nguletintfophi. Jeremiya wenta njalo, baze bamdvonsa ngaletintophi bamkhiphela ngaphandle kwalomgodi. Jeremiya wahlala esibuyeni sabogadzi. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sitawulalela sifundo sesibili lesiphuma eTestamenteni lelisha. Sona ke sibhaliwe encwadini yakubaseKorinte sahluko 14 bona babeqala sitawuqala ukufunda kuverse 26 kuya ku-40 First Corinthians chapter 14 we are reading from verse 26 to 40 Ngakho-ke bazalwane nani buthanele kukhonta nibonikana emathuba lomunye aqale liculo lomunye afundise lomunye ethule sembulo lomunye akhulume ngetilimi lomunye atihumushe Konke kwenteleni ukuthi kwakheke libandla. Nakukhona labakhuluma ngetilimi ababe babili bangendluli kulabathathu banikane emathuba lomunye ahumushe Kepha nangabe kute lohumushako akathule lona wetilimi nakungusebandleni atikhulume yena yedvwana naNkulunkulu mayelana nalabaprofethako abakhulume babe babili noma babe bathathu labanye bakuhlole ngamoya kodwa nangabe kwembulwa lutho kulomunye lohleti phansi akathule lona lokhulumako Ngaleyo ndlela ningaprofetha nonke ngamunye ngamunye baze laba baze labanye bafunze ukuthi bafunze futhi bakhuthazeke. Imimoya yebaprofethi ithobela baprofethi ngobe uNkulunkulu akasiya uNkulunkulu wetiphithiphithi kodwa wekuthula njengobe kunjalo kuwo onke emabandla alabangcwele bafati abathule emabandleni ngobe abakavumeleki ukuthi bakhulume kepha abatithobe njengaloku usho njalo umthetho nakukhona labafuna kukwati abakubute emadvodzeni abo emakhaya. Ngobe kulihlazo ukuthi umfati akhulume ebandleni. Kambe livi laNkulunkulu laphuma kini yini? Nome kumbe lefika kini nodvwana yini? Nangabe umuntu athi ungumprofethi noma athi wamoya, kufanele ati ukuthi lokhu lenginibhalela kona ngumyalo wenkosi. Kepha umuntfu nangakunaki loko, akanganakwa naye. Ngakho-ke bazalwane bami, khuthelelani kuprofetha, kodwa ningakuvimbeli kukhuluma ngetilimi. Kepha konke kwenteke kahle ngenhlelembiso. Siphela lapha sifundo sesibili. Let's affirm our Christian faith with the Apostolic Creed. Ngiyakholwa kuNkulunkulu uyise somandla umdali welizulu nemhlaba. Ngiyakholwa uJesu Kristu indvodzana yakhe leyodwa inkosi yethu weta ngamoya longcwele wadalwa intombi Maria wahlushwa kubusa Pontiyo Pilatu wabethelwa esiphambanweni wafa wangcwatshwa wehlela kulabafile ngelilanga lesithathu wabuye wavuka wenyukela ezulwini lapho ahleti khona ngasekunene seyise utawubuya atakwehlulela labaphilako nalabafile ngiyakholwa kumoya lwengcwele nasebandleni lelingcwele lekatolika nasenhlanganweni yalabangcwele kuthethelelwa kwetono kuvuka kwemtimba nekuphila kwanini nanini amen Nkosi sawukele Kristu sawukele Nkosi sawukele Baba wethu losezulwini alingcweliswe ligama lakho umbuso wakho kawude intsandvo yakho ayinto emhlabeni njengasezulwini siphe lamuhla kudla kwethu kwemalanga onke sithethelele tono tethu njengoba nathi sibathethelela labasonako ungasingenisi ekulingweni Kwakuthi sindise kulokubi ngobe umbuso ungewakho nemandla nebukhosi kude kube nini nanini. Amen. Nkosi Nkulunkulu, siyacela ukuba usiphe isibusiso sakho. Ibandla lakho bungcwele, umhlaba kuthula, sive sakithi kulunga. Bantu bonke kwathi umthetho wakho. Vikela emakhaya ethu, vikela lababuthakathaka, philise labagulako, thuthuthe labafako, usise sonke ekuvukeni okujabulisako. Siqela konke lokhu ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Namuhla 16 ku-October. Nkulunkulu lomakathe ngemsa wakho. Oh, I'm sorry. Nkosi lenesihawu waliqinisa libandla lakho ngesibindi lesikhulu sebabhishobhi nebafeli bakho. Hugh Latimer naNicholas Ridley. Sente kutsi setsembeke ekuhluphekeni kwetfu kute kutsi kanye nabo semukele umqhele wekuphila ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. God, the source of all power, your people find wholeness in your love. Grant that in our trials we will seek Christ and receive the gift of healing with grateful hearts. Through Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, in glory everlasting. Amen. Nkulunkulu lokuvela kuwe kuthula longumthando evumelana. Kwathi wena kukuphila lokuphakadze, khonta wena kukubusa impela. Sivikele thina bantu bakho labathobekile kulaba impikithi basihlasela. Kuthi thina lesethembele kuwe singawesabi amandla editha kithi. Nga ngemandla kaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Babe somandla lokhona nini nanini usiphephisile zathe zafika ekuqaleni kwalolunye usuku. Sivikele ngemandla akho lamakhulu. Kude sikhulule ekoneni konke siphephe tingotini tonke. Usicondise kutsi sente kuphela loko lokuhle emehlweni akho ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sibusiso nelidvumo nekubonga nekubabhada lokwendlula esingakusho nalesingaqondza akube kuwe buthathu lobungcwele nalokudumisekako yise nendvodzana namoya lengcwele ubhatshatwa tingelosi tonke nebantu bonke nawo konke lokudaliwe kute kube nini nanini. Nkulunkulu Somandla siyakubabata Nkosi yemsawunke siyakukhonta sikakufanele wena kepha kulunga kwakho kuyasenta ukuba sikukhonte sikuthumise siku sikuthumisela impilo losiphe yona nethi kuso tonke lesitemukele etandleni takho. Ngeti kwawo konke sikubongela indvodzana yakho Jesu Kristu ngemusa nelithemba losiphe lona ngekufa nekuvuka kwakhe. Siyakucela babe wethu kube usende singawukhohlwa umsa wakho kithi yenta ukuthi sibonakalise kubonga kwethu singabongi ngemavi nje kodwa nangempilo yethu nyalo nanini. Babe losezulwini indvodzana yakho yetsembisile ukuthi nasithandaza egameni layo itawusiva. Yemukela imithandazo yethu usiphe lokho lokusifanele kube silade liqiniso lakho nokuphelela kwephela lophakathi empilweni yetako ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Inkosi kayisibusise isilondolote, inkosi ayisikhanyisele buso bayo ibe nemsakithi, inkosi kayisibongisawo isiphe kuthula. Amen. uNkulunkulu uyise nendodana nongcwele. Amen. Ase sijike emakethe sitawubuya kafishane bazalwane. Amen and amen. Praise be to God. Praise be to God. Praise be to God. Praise be to God. Praise be.